Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 3, karian 14 khou rui 21. Mi ganv khou tei Jisu rui Nicodemus khou sa the, Moses rui kuanzin rui kasiamhmei nrui thingtuan khou lou lana, tazik ram khou zay thaumei tei kumna, Meic Nac Mpouh ta ni zay thau puni. Heikumna kakhou lungcloumei guay ringcsuangmei laa khang e. Kalam thu Ravguangc rui mbaanv maanseina ta hei di kamv nzianpui zaeng rui, Kanac Mpouh akhatnamei ta tiilou the. Thow puni kakhou lwmmei guay thei dat makna ringcsuangmei laatow khang e. Kachang e, Ravguangc rui Kanac Mpouh ta mbaanv khou diu guangmei hei mbaanv ta latzan sw khang hamh e. Tiki kapaan rui mbaanv ta kalou khang e. Kanac Mpouh khou lwmloupuimei ta tei thu latzan sw mak khe. Tiki lwmlou makpuimei khang tei thu latzan luai tang the. Kalam thu Ravguangc Nac Mpouh akhatnamei zanc khou tei kamei lwmlou mak ge. Latzan kiu mi hei e, gaanhmei tei mbaanv khou guang the, tiki meic nunc hei gaanhmei ta suang zinghmei ta kahaw the. Kalam thu kaniw tuang taanv si the. Kataanv sipuimei tei gaanhmei ta laazi e. Kumna kataanv guay tei ndauh pat puni tina kamei gaanhmei khou guang mak ge. Tiki nchumhmei taanvpuimei tei kataanv guay tei Ravguangc khou taanvpui taanv e twmei ndauh than pat khang gaanhmei khou guang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Jerusalemmei guay le, neihla nchamh o, kakhang rui zangc gay o, mi kaidai ta nzianmei nangniw meic guayna ntaw kamei le neihla tho, kakhang rui kapkanmei guayna. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu. Asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngaek bammei tuang nthaekc nei padeihmei Lent kaganv khou hei aniu guay ruina Laetare Sunday twna aniu ruina ngaek bam tuang e. Laetare twna samei hei Latin latkaeng khou rui pat tuang e, neihla zangc gay tho twmei tuang latkaeng kaba e. Neihla zangc gay khang asei hei kaganv ringhpouc rui tiilou the, tabui cho tiki Jisu Khrista ringcthau datmei kaganv tei na guang the. Kummei zaeng khou ruina sei hei Mass kahowmei tuang antiphon hei, Rejoice, Jerusalem, and all who love her. Be joyful, all who were in mourning. Zaengsi bammei guay ni neihla tho, neihla zangc gay tho twna Isaia rui hymei kabamv 66, karian 10 khou rui 11 khou kumna hylou nai e. Laetare Sunday twna samei ruina aniu khang tithaymei thu neihla zangc gaymei phuamling ruina Jisu Khrista ringcthau dat nimei tei, neihla nimei tei hu kasuakna aniu khou tiningtowlou e. Advent ganv khou aniu ruina Gaudete Sunday twna kathumhmei tuang Sunday khou tei nthaekc khou tei nai ni aniu khou tithaylou e. Mi tuang tingmei khou hei rose tuang color vestment aniu guay ruina violet color phaan khang hei haeng rimei phaan khang rose puang tuang color sinsw e. Mei ruina dinhmei thu phuamlingmei guay neihla zangc gay bamna Jisu Khrista ringcthau dat nimei ta machunna neihla zangc gaymei ganv guang zai puni the twna aniu khang tithay pui tuang the. Kumna sei tuang palou reymei, palou kaneimei gaychamv kaguayna hei aniu khang message daina tiiloumei twmei kiu thu Ravguangc ramzian hei aniu khang nsa kaipat swna tiilou e twmei tei aniu khang dinclou e. Palou reymei khou aniu guay ruina kingtowlou kan e, kaneimei kinchak khou ruina aniu pa tow e, kalang 36 khou rui, karian 14 khou ruina mpahmei ganv khou 23 khou pa tow e. Samei kiu thu Ravguangc ruina kamansei nunc guay tei nzian e. Kamansei nunc guay latliam e, latpiu mak ge, kalatdanv piu mak ge, kum khwan sini kamei rui nzian pui thei lana muhzwng nunc ta, amuh nunc ta kamei rui latdiulouna kakhwan tei nkingna bam kan di khang, kamei hei gay e, kamei zauzian thay e twmei tei king kan di khang, kumna nkhamh khou rav ning makmei, paganmei, Zentelmei guangc, Cyrus twmei guangc tei hei kamei ruina katuang gaychamv tiilou kan e. Samei kiu thu, Israelmei guay latpiu makpui zaeng rui kandih baih baih thu nimzay dat khwan sini, tau thu kaniw guay guang datna, ravkai kasiamhmei tuang lam khou, kaniw guay ningtha swmei tuang lam khou tei Ravguangc ruina guangc Cyrus, Persiamei guangc khou tei ruina heikumna latgay kamei tuang gaychamv tei kaniw khang tiilou kan e. Ravguangc kai Jerusalem khou kasiamh puni the twna, mi tuang gay kamei tuang chamv, neihla zaeng gaymei tuang chamv tei tiilou kan e. Asei tuang Sam mundawmei lu hei aniu matat chamv khou, Sam 137, 137. Mi khou hei Ravguangc ta kaganv kathuic lwm khang kamei rui diloumei chaeng khou tei, kumna kalum lu tuang latpy hei kummei, meic bangc bam tatmei Israelmei nunc rui latlumei. By the river of Babylon, there we sat and wept, na kaniw guay ruina swan e. Lu hei, Babylonmei duiriang pang khou aniu dungc keyna Zion ta ningna kabam khwan e. Khoutei, zaizup bang khou aniu tuang nra goulou khwan e. Kalam thu aniu ta nim guangmei nunc tei rui aniu ta lusuan khang sa khwan e. Kaniw ta tineihlalou khang, Zion tuang lu akhat kaniw khang sualou o twna aniu khou sa khwan e. Ringhpouc khou suanmei lu tei akumhna aniu ginram khou suan ngam nina cho? He Jerusalem, ai nang ta amuh khwan ni thei, ai nra zay thay dat mak kan di tho. Mi tuang kalum lu khou ruina aniu khang dinhmei hei, Ravguangc ta latpiu makmei ganv khou nimzay tat re. Kum bam khwan sini, meic bangc twna bam khwan sini Ravguangc khou lwmmei, Ravguangc rui diloumei chaeng khou tei lwmmei kaguay tei sangaymei sw dat ni twna aniu ruina laatowpui tuang nai e. Sei tuang palou reymei khou tu rui, khatni kalum lu khou ruina palou kaneimei khou, Nthanmei Paul ruina Ephesiamei nunc khou Ravguangc tuang gaychamv, Ravguangc tuang ringhmei hei maansei kaguayna khang kaipat swna tiilou e. Nangniw guay ruina taanv gaymei taloumei paan rui ramh mak ge tw ki, free gift de nangniw guay khang. Ravguangc ramzian hei aniu khang nsa tiilou ding the. Ringh bam laa kaniw khang Kanac Mpouh aniu khang diu keylouna, mbaanv maansei ni tanzianlang bi zaeng khang rui, mei tei aniu guay howlou e thei, laatowlou e thei aniu khang ringh bam di the. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina Nicodemus, dinhpouc Sanhedrin kakhou hei kamei ruina kandihmei ta gulou nimei khatni guloumei tuang lam khou kamei rui sa kan e. Samei kiu thu, Moses tuang pary tei kamei rui raclou kan e. Moses ruina tazik ram khou nrui rui chau kasi nimei khatni rui chauloumei maansei kaguay tei hei ring kandiu khang Ravguangc rui katiuloumei theilayna, kuanzin rui kasiamhmei nrui thingtuan khou laathaulou kan e, zay thaulou kan e. Thowkumhmei nrui chaulou tina, zauc thauna kuanzin tuang rui tei tei zauhmei guay rui ring kan e. Heikum zaeng khou ruina, Ravguangc ruina mbaanv maansei ni ta nzianlang bi zaeng khou ruina, kamei ruina Kanac Mpouh akhat tiilou the. Mi akhatnamei tiiloumei tei maansei guay ruina kata lwmna, kata laalouna, akhatni ringh bam laatow kandiu khang kamei rui ndiu guang tuang e. Moses ruina kuanzin tuang nrui zay thaumei ganv khou zauhmei guay ruina ringh bam laatow kan kumna, Jisu Khrista tuang cross ta zauhmei guay ruina ringh bam laatow khang e. Nziandiangmei achai akaina guay thiu, sei hei padeihmei Lent tuang Sunday khou ruina aniu ta kaluai dana kabai de re, neihla zaeng gayna bam khang, Ravguangc khou neihla zaeng gayna bam khang, aniu kaganv kathuicna khou nganglou bam khang kabaipui tuang e. Aniu Christian panty twmei hei ganv khat khang neihla nimei thau e. Paap ruina padik bammei thei aniu panty khou zingmei tii guanglou e, tiki Ravguangc ramzian khou khatni Ravguangc tuang ramgay khou bammei thei aniu khang neihlamei charyn nampui tuang tii guanglou e. Laetare Sunday, sei Sunday tingmei khou hei Ravguangc gaychamv king nina, Ravguangc ruina maansei nunc tei hei Zianpui zaeng khou rui Kanac Mpouh diu keyloumei paan khou rui aniu ringh bam laa tow the, neihla bam khwan nai e. Ai ni Ravguangc ramzian khou tii bam the, nang ni mei tuang latkaeng khou kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian khou bam the. Mei tuang ramzian tei hei tabui thiu san lian pui ngam ni ta cho? Asei tuang Laetare Sunday, neihla thu, zanggay thu twmei tuang gaychamv khou rui na, neihla zanggaymei twmei Bumaengh Nthanmei tuang tingthay akhat re. Kummei zaeng khou rui Khristianmei thow thu neihla zanggay nimei thow e. Saint Francis de Sales na salou kum kumna, A sad saint is a sorry saint, sa e. Neihla pat makmei Khristianmei akhat tei maansei rui na zauc ngam makmei tuang, ning ngam makmei tuang Khristianmei de, saint akhat swmei tuang, neihla thay makmei. Heikum tina Khristianmei khat sw thu Jisu Khrista khou neihla zanggaymei laa towna nzat nimei thow e. Jisu Khrista hei kakhou neihlamei padik e. Kamei rui na maansei na swna nguan bi ganv khou hei, kamei pualoumei ganv khou hei kandih khou neihlamei nai kan the. Kamei duilupmei ganv khou kapu neihla kan the, Bumaengh Nthanmei neihla the. Katuang gaychamv dinc kahowna, katuang ministry kahowmei ganv khou meic nunc zaengsi ryanra bammei sw nunc ni bam guay khang neihla zanggaymei phungc guanglou the. Kamei rui na cross khou theiloumei ganv khou paapmei nunc neihla the. Kamei rui na ringcthau datmei ganv khou hei aniu maansei kaguayna khang tingsaengzaeng neihlamei bam tei phungc guanglou the. Ai nang Khristianmei sw the thu, neihla zanggaymei tabui khou phu phang nina cho? Ravguangc tuang latdanv khou nai e. Ravguangc ta zian khang khatni kaigay kainingmei ta zian khang. Neihla zanggaymei tabui zaeng khou rui maan tu cho? Aniu khat khat khou rui ntamna bam tipui zaeng khou rui, Ravguangc khou rui khatni kaigaylou nimei khou rui na ntamna bam ti thei, neihla zanggaymei hei maan e. Heikummei zaeng khou rui na duna bam mak khang karam khou, thowkumhmei kangkai khou bammei nunc rui na, jail khou bammei nunc rui na neihla zanggaymei padik mak ge sa e. Tabui cho tiki, nzian diammei kakai khunmei karup karian khou rui na duna bam tipui zaeng khou rui, kaniw khang hei neihla zanggaymei phang ngam mak ge twmei tei aniu rui na thaylou e. Sei tuang palou kathumhmei kaguayna khou tei patat bi kang khou, Ravguangc gaanhmei khou hei neihla zanggaymei nai. Aniu Khrista gaanhmei khou bammei thei, katuang riu tei aniu ni tii pat ni nai e. Khristianmei khat sw thu Khrista tuang riu tei laa lana, aniu ni tiigaanv pat ni nai, tiineihla pat ni nai e. Ravguangc hei zauzian thaymei e, kuaklou thaymei e. Heikummei zaeng khou rui na aniu ni Ravguangc thei le lui ngam khang, Lent kaganv khou hei aniu ta hei ningtow kaluai dat khang, David rui na Ravguangc khou nei kum kumna, Ravguangc rui na aniu nuan guay tei chaklou mak ge. Aniu rui kakhou guang bi ganv khou hei sei neihla zanggaymei nthaekc nei, Laetare Sunday khou hei aniu guay Ravguangc khou neihla zanggayna han guang dat khou, neihla zanggayna guang e thei, kamei rui na Nac Mpouh maan kanmei pu tei hei pak pariuna, ariuna kakhang ramh gay tuang tiilou dat khang kumna aniu khang ni Ravguangc khou han guang dat bi ganv khou, karamzian khou guang bi ganv khou, karam neihla khou guang datmei ganv khou, aniu ni Khrista le neihla nchamna ganv kathuicna khou bam puni the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kumna sei nthaekc nei gay kanmei Sunday nthaekc nei khou Ravguangc tuang zauzian padikmei laatowmei tingmei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.